Таштыптағы ағас хониның тоғынҷызы Владимир Мандау харағай ӱренін пилетир кирекнең илееде тус айғас парир. Тоғысты ол ӧтіре пілче. Хаҷан хубахты тиріп пастирға, хаҷан тохтат саларға, аның кӧрімі паза узуны хайдағ поларға кирек. Чахсы ӱрен пирче 3-4 сантиметрге чит парған хубахтар. Оларны Владимир ноябрь айдаң март айға читіре 8 тонна пилетеп саларға кирек полған. Турғызылған пӧгін толдырыл парды. Чон пу тоғыста ӧткін араласхан. Аал чуртағҷыларына парыс идіп алар чахсы оңдай пирілген. Тігі чыл 16-ның полған, пу йыл 20-нің полған. Сдавать, принимать иткеннер. Но цена, сағынчам, нормальный цена ол. Тігі чыл сдавать итченде часхызар мында албин сыхханнар. Піс анаң нимезер, Бондаревке апарыбысхабыс. Бондаревке сдавать иткебіс. Ӱрен сығарҷаң цех тынағ чох хара кӱн тооза тоғынча. Пір смена аразына 3 центнер час хубах хурудылча. Ол иртен тоғысчылар алысчатхан туста бункерге урыл парадыр. Анаң сығара барабаннарға ӱлестірілче. Анда кии 60 градусха читіре ізіпче. Андағ оңдайларда хубах пысча, кирексінге читіп чарылча. Тоолаан ӱреннер чолларын анаң андар узаратчалар. Пилеттег тоғызы оой ла нимес. Тирең харҷа чӧрерге, ағасха сығарға, анаң аар хаптарны хабарға килісче. Полған на кізі ол кирекнең айғазарға тідінмес. Че тоғыс салтары ӧріндірче. Хорадылған кӱс тикке парбаан. Пір кӱнде мағаа теерзі учуразы, пір хап теер полчатхазың, хом учуразы, хапха читір полбинчатхазың. Но пір хап тігі чыл 500 час парчатхан. Ам пу йыл тіпчелер 600-ке читкен тіпчелер. Хубахты хурудып, ӱрен алары кӧп кӱс паза хорадығ кирексіпче. 3 центнер час хубахтаң 3 килограмм ӱрен сых парадыр. Ол Таштып аймаандағы ағас хоныхтарынзар тарадылча. Анда аны ӧнетін тимнелген орыннарда ӧскірчелер. Соонаң 2-3 частығ харағай хорбаҷахтары ағас узурылған чирлерде одыртылча. Ӱрен олаңай даа садыға парча. Ол орта хайраллалза, 5-6 чыл пазынаң даа ӧскеледір. Пу чылда Таштыптағылар 80 килограмм харағай ӱренін тимнеп саларлар.